Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag do mga oras na kakabsat, alas 5:53 itiag sapa. Anyan nga ragkurak sa May kiyak pagkaksa sa pagkakabsat iti Huwebes, may kadwa-pulo kat inmamo iti mabilang iti bulan iti Enero. Kat ay na po, sobra lamot na kakabsat. Anya mapasabak dito ilubungan. Well, anyway, nakita na iba nag-send si certain tatay kat 17 degrees Celsius. Fahrenheit ba yun? Celsius iti lamot na kakabsat. Ayan, kat 17 ba lang, how much more ka na ginaduma kabagibang ili tayo nga asudek iti banbantay wenno benget ko natin lambot natin kabsat. Anyway, anyaman nga panawon ka kabsat ti adda kada tayo iti dating nga gundaway. Han ko mga maikati panagdaydayaw tayo iti Dios kakabsat, han ko mga lapod aya iti kinalamot hantay idaydayaw iti Dios iti dating aldaw. Well, makipagpasit man dating nga programa dagsapan apnon iti namnamat ti panagadal tayo iti sasao iti apo kasabot panagpipindabilig tayo babaon ti kararag. Ti agsapan apnon iti namnama manipud Lunes saging gara iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Didirek sa kamang kabkablaw kada kay ti aldaw iti Huwebes Lawrence Salazar. Awan sa bali a Diyos ko, no dilaeng siksika, di manubod ko, ken mangisalakan amin arigat, inlaksod na. Awan sa bali a Diyos ko, no dilaeng siksika, numan pa'y padastiyag, nga umay mangsuot kanyak, jak maumang ako mararag, ken Jesus na puan imbag, agyaman na ken ka Diyos ko, inted murag saken ragu, tanu awan ka dito'y biyag ko, awan kastoy nga ragsaku, awan sa bali a Diyos ko, no dilaeng siksika, di manubod ko, ken mangisalakan amin arigat, inlaksod na. Awan sa bali a Diyos ko, no dilaeng siksika. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang nga kanta. Awan sa bali nga Diyos tayo no ti ni Apo Jesus laeng. Amen. Kaya isulit iti nangilapsot ka na tayo kadagiti tiyempo, dagiti gundaway kakabsat nga talaga nga awanan tayo, marilibukan tayo, madagdagsanan tayo. Iso nga nagpintas nga kanta dayta. Actually dagiti nakaubingan tayo nga kankanta makapailiw may awan sa bali a Diyos ko. Well, kahit naman nga makipaglukat kay kanya kabsat di libro iti Mateo Kapitulo 7, versikulo 24, aging gara iti 29. Una na, nga rod, siya sino man adumungag karigito ya sao, itong palan na ida, mayarig iti masirib at tao, ang nagpatakder iti balay na iti rabaw iti bato. Nagtudo, kay nagangin iti napigsa, kay naglayos,
ngam saan ang narbaday ta albalay. Agsipod ta na ipatakder itirabaw iti bato. Verse 26, ngem ti siya sino man dumgab ka dagito nga saok ket di natungpalan nida mayari iti maaga tao ang nagpatakder iti balay na iti kadaratan. Nagtudo kinagangin iti napigsa kinaglayos ket narbaday ta abalay. Nakamamak iti panakarbana. Idi na isao idi lisaon ni Jesus dagitoy nasdaaw dagiti tattao iti wagas na uno wagas nga panangisuro na tanangisuro akas may nga addaan turay saan akas kadagiti mamaestrado iti linteg ti apo iti mangbendisyon kadagiti sasaunang intay binasa man iti daytoy nga aldaw kakabsat ket iti daytoy nga aldaw kitaan tayo man iti biag iti maysa nga tao nga nakipagsao ken kuana iti Dios babaen iti napigsa nga angin sino dayi kakabsat wala na Job chapter 31 verse 1, idi ni Hiuba simbungbat manipod iti alipugpog, idi madama iti bagyo, nagsao ni Yahweh ken ni Job. Ngayon tunod dumaranudor kakabsat iti angin, nakabutbutan nga makangeg ka iti maysa nga timek. Ngem ammom kadi kabsat, ngayon tunod ipangag tayo nga nalaeng into manggegan iti panagsao iti Dios kada tayo uray iti tinga iti bagyo. Adu kada tayo kakabsat iti nakabasan iti pakaistoryan ni Job. Numalagipyo kakabsat idi inadal tayo daytoy iti Biyernes maipapan iti biag wenno kabibiyag ni Job. Malagipyo di last Friday dahi kakabsat ket no kasatno nga iti maysa nga allawig dinadael na iti sanlikwa iti sanlikwa no pamilya ni Job. Napukaw na dagiti anak na ken amin nga sanikwana iti pagdarikpat ipagbiit kakabsat napukaw na amin source of income family na dagiti tartaraken na nadadael ken napukaw dawat amin ket ti nakakalungkot mga kapatid dumteng dagiti gagayem na saan nga tapno di kasta liwliwaen na ida liwliwaen da isuna ngem tapno babalawon da isuna ket kunada napasamak iti kasta gapo iti supapak iti basol mo. Anyan kakabsat nga nagkastang imbis nga encourage da ngem binabalaw da pa isuna ti adda nga kasasaad na manipod ka dagiti yung bersikulo kabsat nga binasa tayo iti daytoy nga bigat adda dagiti makita tayo nga namnama umuna adda iti Dios uray iti tinga iti bagyo mabalin nga agsagsagaba ka iti daytoy literal man nga bagyo kakabsat ti mapatpadasam wenno di sarilim nga pagdaldalanan iti daytoy nga guntaway saan nga isuno iti gapuanan kakabsat iti bagyo ngem ammuna no anya iti mapaspasamak adda iti Dios nga kumuykoyog kada tayo kakabsat uray iti tinga iti bagyo nya pay mabalinan iti Dios iti makipagsao kada tayo uray iti tinga iti bagyo anya nga tayo iti mabaling saon iti Dios kada tayo intuno lumasat tayo wenno iti tiempo iti bagyo masapol nga ammo tayo kakabsat iti naggapuan tayo masapol nga amon tayo iti pundasyon tayo iti pagtaktakduran tayo nabasa tayo kakabsat iti Mateo kapitulo 7:24 aging gara iti 27 adda iti duwa nga nabangon nga balay kunana di binasa tayo dumteg iti napigsang angin kinlayos iti dalpas iti bagyo nagtalinaed nga nakatakder jay maysa naperdi mo di maysa anya tinagdumaan na daytoy nga duwa nga balay kabsat apay ta naperdi di maysa ngem di maysa ket saan napigpigsa kadi signal number 1 kadi di limasas di maysa kadi maysa ka signal number 3 isu nga nadadael saan kabsat iti nagdumaan dagiti nga balay ket naipatakder da iti nakaisa adan da di balay nga saan nga iti maysa nga when naipatakder kabsat iti maysa nga nalagda maysa nga bato di balay nga narba na perdi iti bagyo ket naibangon iti kadaratan nasayat launay kakabsat nga agaramid tayo iti nga no ayam tayo kung majiigit di ba aramid tayo iti balay-balay kasi oray niya man nga design ngayon tunudumteng iti dadi nga wave ket maala may agos gapot na hanga nakasayaat kakabsat ti nakatakderan na darat lang dayay dakkel tinagdumaan na no anya iti pundasyon nga aramatem no sa dino iti panangi sa Adam iti balay mo iti tinga iti napigsa nga bagyo mabalin nga kulaan iti Dios kayong kakabsat siguraduam nga addaan ka iti pag-umiso nga pundasyon pag-umiso nga pagtaktakderan
Kasla da iti ilustrasyon tayo kakabsat. Nagpatakder ka, iti darat, iti balay, dati dumteng nga lawig, when may isa nga wave, may katadagos. Ngam no, uri man pa'y bagyo, wave, when na napipigsa nga daluyon. Daluyon na siya. Kaya, kat haadto nga man unog po tanay patakder kakabsat dayta iti bato. Ngam kapintasan ti amin kabsat, masapol nga ibangon tayo, iti panagbiag tayo, iti pamilya tayo, iti pagtaengan tayo, iti apo. Kaya, iti nagdumaan, iti panagtalinaed mo nga nakatakder ura, iti ting iti bagyo, ken iti panakatindag mo, ket babaan iti nakabangunam iti biag mo. Sa dino iti pundasyon mo, ayatik nga kabsat. Kaya, iti panagbalay, iti pamilya, ura iti ting iti layos, ket iti kinapigsa, iti nga sa nang tenyo nga angin, ket maibasar, no sa dino, ken si asino, iti pagtaktakderan, iti pamilyam, wenno ken kakabsat. No kasatno nga agbalay gid iti anak mo, intuno, sumaranget da iti napipigsa nga angin, iti panagbiag, ket babaan, iti impaay tayo nga pundasyon tayo, kadakwada. So, ingat ti makita tayo dito kakabsat. Anya iti maadal tayo, manipod iti binasa tayo nga pangarig. Kaya ni Jesus may ipapan iti kinasirib ken maaga tao. Kaya isu iti pateg isu iti pateg kakabsat iti panagtulnog, iti pagayatan iti Dios, iti panagbiag tayo. Kaya manipod iti pangarig, kaya agpada dagito nga dua nga nakangeg iti instruction, nakangeg iti sasao iti apo, iti paganurutan nga may salaeg iti nakaramid kas naibilin. Iti panakangeg iti sasao iti Dios ket napatig kakabsat. Ngem saan nga umanay dayta? Masapol nga kas mangngeg tayo pagtulnugan tayo met ngarod. Amen. Iti panagtulnog iti sao ken iti pagayatan iti Dios, isu iti kasayaatan nga pagtakderan tayo. Isu nga dumay di uneg iti church, adu dagiti nakabaybayagan. Kaya nga mo makita kakabsat iti panagbiag da. Adumat na giti barbaro ngam talaga nga aramidin danoon niya iti manggaganda. Kaya isu iti kasayaatan nga pagtakderan tayo dagiti sasao ti apo pagkamangan pundasyon iti panagbiag tayo kakabsat. Isu iti proseso na. Kaya dagiti sasao iti apo isu ti mangtineb iti pundasyon tayo. Masapol nga isu ti pundasyon iti pamilya tayo. Kaya ti sasao ti apo isu ti pundasyon nga mangtulong kada tayo nga mangbangon iti panagbiag dagiti anak tayo. Puri kayo sarili nga pati panagbiag tayo. Ngayon tuno aglabas tayo kadagiti napipigsa nga bagyo iti panagbiag kakabsat. Adda kadi iti nabalbaliwan kada tayo. Adda kabsat ijay nga masursuro tayo no anya dagiti napateg iti panagbiag tayo. Anya iti kapatgan kada tayo. Saan nga dagiti sanikwa tayo? No dikit di iti pundasyon tayo. Iti pagtaktakderan tayo. Isu dayta iti relasyon tayo kini apo tayo nga Hesukristo. Kumusta ay iti kakabsat iti pundasyon mo? Kumusta iti relasyon mo kini apo tayo nga Jesus? Kaya inya tinapatpatag ken ka dagiti sanikwam wenno relasyon mo iti apo. Kasapulan tayo dagiti sanikwa tayo kakabsat. Kasapulan tayo iti panag-inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Sabi natin, kailangan natin ng pera, kasapulan tayo iti makan, isuot kakabsat. Ngam saan ko mga dagito iti pangpangrona tayo. Kasapulan tayo lang. Kagronan na ti amin kakabsat di relasyon tayo kini Apo Diyos nga everyday kumakakabsat ket mapalpalagta. Kaya mapaspasaya at ken puminpintas ko ba taday ta kakabsat iti pundasyon tayo. May kadwa kakabsat agtultuloy tayo nga nabilag iti sarikid-kid tayo. Di Matthew 14:22 aging gara iti 23 kunana bayat iti panagawid ni Jesus kadagiti tattao panang pagawid ni Jesus kadagiti tattao pinalugan namet dagiti adalan iti bangka ket pinaunana ida abim mallasiw iti danaw. Di napagawid ng dagiti tattao simmangat nga isu iti maysa aturod tapno kararag. Iti rumabiin may maysa ni Jesus ijay. Iti daytamot laeng nga oras nakaadayon iti bangka iti igit iti danaw ket mayalo-alon agsipud ta subsubaen iti angin. Iti parbangon nagna ni Jesus iti nabaw iti danom anapan iti yanda. Nagbuteng dagiti adalan iti makita ni Jesus amagmagna iti rabaw iti danom alalya inji kisdaga po iti buteng da. Ngem dago sa kinunan ni Jesus di kay agbuteng siak ni Jesus di kay agdanag. Apo kinunan ni Pedro nagpaiso asika ayaban nakman dita yan mo amag na iti rabaw iti danom. Umay ka kinunan ni Jesus.
dimsagaron ni Pedro iti bangka ket nagna iti danom. Amapan ken Jesus. Ngem nagbuting idi madlaw na iti angin ket idi nga lumniden inyikis na apoy sa lakan ginaw at adagos ni Jesus iti ima ni Pedro ket kinuyod na sa nakinuna nagbasit ket ta pamatimon apay sa nagdudua ka limugan da adwa iti bangka ket nagtalna iti angin dagiti angin iti bangka nagdaydayaw dagiti adday di bangka nagdaydayaw da ken Jesus pudno asika iti anak iti Dios kinunada. Well, manipud ka na ito kabsat nga binasa tayo aya. Makita tayo kasla adda iti panagduadwa dagiti disipulos nga naglugan iti bangka kas mapanda iti ballasew iti karayan. Kaya mabalin adda iti panagbuting kadakwada. Mabalin kayat damat nga agtalineed ni Jesus. Mabalin bat nga makita da nga mangrugin nga pumigsa iti angin. Ngem anyaman pa nga rason nasurot iti pagayatan ni Jesus nga aglugan da iti bangka. Kalpasan na nalpas ni Jesus, iti bantay na panagkararag saan nga nagbayag. Adda nga sumangsangoy dagiti adalan ni Jesus iti maysa nga lapik sa nga bagyo. Ket adda iti tinga iti taaw. Dumteng ni Jesus nga magmagna jay rabaw iti danom. Adda manen nga pirmi nga nagbuting dagiti nga disipulos. Mabalay nga gapo iti pigsa iti daluyon ken angin isu iti nang laped tapno makita da ni Jesus nga magmagna iti rabaw iti danom. Nga intuno lumabas tayo kakabsat iti kinasipnget ket adda nga nakapigpig sa iti angin nga sumabat kada tayo kusno nagrigat nga ilasin tayo ni Jesus iti kastoy nga tiempo ang kadi kakabsat ngem anya ti kinuna ni Jesus kay verse 27 di kay agbot nang siak ni Jesus di kay agdanag intuludumteng tinadadagsan nga problema tayo kung nagkaroon kakabsat intuludumteng dagiti hantay nga hindi natin inaasahan mga pagsubok sa buhay kasla nagrigat nga lasinan. Ayan, ni Jesus kada kita nga tiyempo kakabsat. Kasla dumahan lang nga lasinan. Duma kakabsat, nusumangbay, da kita nga nadagsan di biyag. Kasla maawan ti eksena ni Apo Diyos ita biyag tayo kakabsat. Inya ti kunana di verse 27, di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag, hallelujah. Anyan kakabsat nga liwliwa. Anyan nga encouragement kakabsat. Anyan nga pamabilig. Anya ti sinaon ni Jesus. Adda nga pinabilig ni Jesus dagiti adipon na impayan na ida iti liwliwa nga isuna nga kakuyog da iti tinga iti bagyo. Nga intuno adda kakabsat nga makapadas ta iti bagyo. Ken pakarigatan iti biyag. Mapabilig tayo iti namnama. Nga adda nga kanayon nga kumuykuyog ni Jesus kada tayo. Ay ato nga kakabsat. Napadasan tayo dito nga kasasaan. Narik na tayo, naimutagtikan tayo. Na-witness po natin. Nakita tayo kakabsat. Narik na tayo. Nga adda iti Diyos kadagiti gundaway nga nasipnget iti pagdaldala ng ayatik nga kakabsat. Makipagna ni Jesus kada tayo iti bagyo, iti panagbiag tayo. Addaan ni Jesus iti bilag. Nga mangpatal na. Iti anyaman pa nga bagyo nga intay sang sangwen ayatik nga kakabsat. Agtalinaid tayo kenkwana. Sinanama tayo. Iti dahi nga promise na kanatay nga baybayan kakabsat. Anyaman ti adang kasasaad mo. Iti dahi nga agsapa ayatik nga kakabsat. Sika nga dumdumngag kadagisimsiba iti rayo da. Ayatik nga naka-tune in ka na tayo dito live streaming iti dahi nga gundaway. Anyaman iti agdama nga kasasaad mo, sitwasyon mo iti dahi nga agsapa. Kaya't nakangasagidan iti Diyos. Addaan ka man iti nadagsen, kasangsanguan, nga parikot. Addaan ka man iti sakit, iti dahi nga gundaway. Addaan ka man iti liday, wenno pan nakaupay. Adda ka man ayatek nga kabsat, iti tinga iti riribok. Iti dahi nga tiyempo. Anyaman dahi ta kasasaad, kabsat dawatek. Iti panagkararag mo kanyak. Ket palubusam nga agtignay iti Dios iti biag mo madaydayaw iti Apo dawatek man kas agkararag tayo nung mapay ayos pa mo ti oras tayo makangiti ti testimony madanda makabsat kaya tung idalan kay iti kararag iti dayti nga gundaway kakabsat well iti dayti nga tiempo kakabsat awisin kay nga
Idatag tayo man dayta nga karirik na tayo. Idatag tayo man dayta nga problema tayo. Idatag tayo man dayta nga kasapulan tayo. Iti Dios iti dayta nga gundaway. Dumting man ti panagbuting ka na tayo kakabsat iti dayta nga tiyempo gapo iti kinadakkel iti sangsangon tayo nga problema. Hangka kuna na hangka agbutang siyak ni Yahweh. Siyak iti Dios mo. Assuming kakabsat, kitaan tayo nga ni Apo Jesus habang nakapikit po ang ating mga mata. Panunutan nga ni Jesus adda dito sang wana. Iyaw awat na dayta imam, nga kunana umay ka kanyak anak ko. Idem kanyak dagiti nga dadagsen mo. I-load mo amin kanyak dagita. Tasak iti mga wait dagiti nga dadagsen mo. Kaya't kang paginanaan ti sidong ko. Anyan kakabsat. Naliwliwaan yan. Kakabsat nga ayat iti Diyos kada tayo. Apo, adda dagiti kakabsat mi nga agsagsagaba iti daytoy nga gundaway. Adda dagiti kakabsat mi Apo Dios nga kasapulan financially. Kasapulan Apo Dios iti panarabay mo. Agkasapulan ti liwliw, agkasapulan iti pannakaabas, agkasapulan iti pannakawayawayaw manipod kadagiti bisbisyo Apo handang malapdan. Itdimman kaditi anyaman Apo nga tarigagay dagiti nga kakabsat mi Apo. Kas kinunami di sa saom, ni sika iti Diyos mi, nga mangbaybay akala kami. Iparik naman iti presensyam Apo, ket mapadasan mi Apo iti sagid mo iti daytoy nga aldaw. Apo kadagiti kakabsat nga addang agsagsagaba iti naduma-duma nga sakit, sa dinuman Apo iti ayanda. Addaman di pagtaanganda. Adadaman di hospital. Ikamang ko ken kaapo kadagiti nga kakabsat Apo. Itdem iti pannakaagas kas tamot Apo nga sublim iti nasaya at nasalun at da. Tultuloy mo't Apo nga sabtem. Iti anyaman nga kasapulan da iti naldaw-aldaw. Kadagiti kakabsat nga sumangsango kadagiti nadagsen ket masasaad ti panagbiag. Parikot iti kwarta, parikot ti ulig ti pagtaingan, parikot iti relasyon, parikot ti pagtrabawan, parikot gapo iti kinarigat iti biag, parikot iti panagmaymaysa. Apo mariknam. Dagitoy nga kakabsat nga adda nga sumangsango iti naduma-duma Apo nga bagyo iti panagbiag. Aramidem Apo kas inka inaramid kadagiti adipon mo. Adadaman nga salamalmus kadagitoy Apo nga kapadasan iti panagbiag. Agtignay ka iti nakakaskas daaw nga wagas Apo. Idaton mi ka dagiti nga bagyo ket palubusan da ka Apo nga mga ramid iti anyaman nga pagayatam kada kami. Kadagiti kakabsat nga sapsapol. Iti liwliwa Apo, liwliwa man Apo, babaan, iti presensyam. Agyaman kami kadagiti nga sasaom. Ket idaton mi Apo. Kung kadagiti nga aldaw ket aramidin na kami Apo. Nga nabalayag iti daytoy nga aldaw. Gapot na sinanama kami Apo. Nga adda kang tumultulong, adda ka. Nga kumaykuyog, iti tunggal may sakada kami. Iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw ka Apo. Itantanok na ka. Apo manipod ti kaunggan iti puso mi. Ay ayaten da ka. Ay ayaten da ka Apo. Itinaga na Jesus. Amen. Well, mga gantay iti may sa kanta kakabsat, kalpasan na dahi nga kanta, makangag tayo iti may sa nga testimony manipod mutlaeng iti may sa kakabsat nga inang tayo. Brother Josh. Ako si Violeta Selmo Francisco na ako'y laging nakikinig ng mga salita ng Panginoon at maraming pinagbago ng aking buhay mula nung ako'y sumapi sa isang pananampalataya. Marami kasi nagdaan ako sa hirap mula nung namatay ang aking asawa, maliliit pa yung mga anak ko noon, pero hindi ako bumitaw sa Panginoon. Ang lagi kong kinapitan ay ang Panginoon para makasurvive ako sa mga anak ko, pero awa ng Panginoon. Binigay ng Panginoon, di man kayamanan binigay niya sa akin, pero yung kalusugan ng mga anak ko at saka yung pananalig ko sa Panginoon. Maraming salamat. At natutuhan ko ang sumunod sa mga salita ng Panginoon na hanggang ngayon ay nasa aking puso at araw-araw ay
laging ang kausap ko ang Panginoon na ngayon ay hindi na ako nagsasalita ng masama. Matagal na, taon nang nabilang at mapagpasensyoso ako. Inilalayuan ko yung mga chismis dahil ang nasa puso ko ay ang Panginoon. Hinanda ko ang aking katawan o ang aking pagkatao na sana patawarin ako ng Panginoon sa lahat ng mga nagawa kong hindi mabuti at inaasahan kong mapapatawad niya ako. Wala na akong ihinanda sa buhay ko kung hindi ang pananampalataya at pananalig ko sa Panginoon. Sa DCMR po, kasi nakikinig lang ako sa ate ko, pero na-encourage ako sa lahat ng bagay na makinig sa araw-araw. Maraming salamat sa pakikinig ko sa DCMR at lalong nadagdagan ang aking pananalig at pagtiwala. At maraming salamat uli na natuntunan ko ang DCMR. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga testimony ti maysa nga ina ni Sister nga Violeta. Kaya kung nakarod napanda tayo binisita ditoy ket no kaya tyo mate bumisita ken may paay ti testimony may papan iti dayta nga program iti Cebu nga DCMR program na you are welcome. Basta i-text kayo lang kakabsat at matikas na amuming nga kayo tabaka nabapang kayo ditoy awan kami manaohanat. Well, anyway, agyaman tayo iti dayta nga testimony kakabsat. Kaya iti dayta nga gundaway kaya't kuman nga ipakaam mo kakabsat nga iti mangimatmaton iti 1143 DZMR ni Sir Ted ket mapanda kadagiti na duma-duma nga lugar tapos iti kasta mangipaay da iti Biblia agraman iti radyo kakabsat. Umuna iti New Life Christian Church di Bayuyong Parasiles. Kada kayo kakabsat nga taga Bayuyong Parasiles. Aguray kayo into no Biyernes wenno Sabado kakabsat iti ay da dita the Sir Ted kenda giti kagrupo na. Iti pay Saryok wenno Saryok residence of Captain Banggolay. Mapanda dita mo't laing kakabsat. Iti Natunin Evangelical Alliance Church and Bible Translation Office in Natunin Mountain Province with the Sister Ana Fongonon. Good morning kada kaya aming kakabsat. Pangonon kuna na Opongo at live outside broadcast ang Tiagmula Agapit with Pastor Bong Lagmay. Nagidep de sa Sabado na ito. Okay, abangan po natin. Tiagmula Agapit ni Pastor Bong Lagmay. Mabaling nga ngayon na iji kakabsat Natunin Evangelical Alliance Church. Okay, samahan ni Bishop John Binbiran iji Tabok Dagupan sa Tabok Kalinga. Okay, give my best regards kay Pastor John Binbiran Sir Ted tuno makapan kayo iji Tabok. Horipay ka na kiti agbibuhay di television streaming kakabsat. Kung nagkaroon iti DZMR ket agbibiyag iti pamati kakabsat no kaya tiyo iti makipagpaset iti mission pabaling kay latang ag-text ijayan ti numero tay kakabsat no kaya tiyo ti makipagpaset ti panagikarkararag no kaya tiyo mat nga ag-extend iti blessing tapos ti kasta dati maigatang iti radyo. Mabaling kayo nawaya kayo kakabsat nga makipagpaset iti mission. Taadumat nga klase iti mission kahit iti panag-mission tayo kakabsat aanlaan nga si kakatnapan iti field. Mabaling kamot nga magikarkararag, mabaling kamot nga mangted, paset iti mission dahi kakabsat. Kat no kayat iti makipagpaset iti 1143, i-coordinate yun lang kada kami kakabsat. So madaydayaw iti apo. Well, agyaman na kadag iti adasibsibay iti radyo da nga nakatune in iti dahi nga gundaway agraman, dagiti naka-live streaming iti dahi nga tiyempo kini sister nga Recabel Tapat. Praise God. Good morning po Pastor and to your family. Kini Ma'am nga Teresita Malaguyo, blessed morning po Pastor Lawrence and Pastora Joy sa lahat. God bless us all. Ma'am Lourdes, Pastor Roger, good morning po to all and thank you Lord for another beautiful day. Kay Sister Angie Aquino, good morning Pastor. God bless it. God bless everyone. Rufino Pascua, good na imbaga bigat mo. Anak no ni sinamnama Pastor. Good morning, my brother Rufino. Kini Sister nga Robbie Rosa Salting, good morning Pastor. God bless po and your family. Kini Sister nga Jinky Rakal, good morning Pastor and family. God bless po. Praise God. Thank you, Lord. Kuna nalia, kintingalina, balinting good morning, Pastor, and God bless, Sister Josie Salazar Puton, good morning.
Igmay Labrador, good morning, Pastor Gemma Basu, good morning, Pastor, and Pastora Joy. God bless everyone. Okay, naimbang nga bigat, Pastor, ken Pastora Joy, and tayo aming viewers, God bless po. Daisy Linglingon Pagadwan, God is good. Good morning, Pastor. Ma'am Robilan Darok Agustin, blessed morning, Pastor, and family, God bless everyone. Kini Pastor nga Teresa Martinez, good morning, Lenny Gieb, kuna na good morning, Pastor Madaydayaw iti Apo, God bless po in your family. Gina Kino, good morning. Daisy Linglingon Pagadwan, prayer for Linglingon in Pagadon family. Agyaman ako na Pastor, kini Pastor nga Marina nga Dison, ti Diyos Pudula Unay, Resalina Lamadrid. Good morning, Pastor. Thank you for the message. Makapabilang po na when God is faithful. God bless you and your family. Irene Ramaduco, good morning. Good morning, Pastor, at sa lahat po. Vivian Benaventi. Blessed morning, Pastor, and your family. Badaydayaw iti Apo, iti dayto nga sa panaptuan. Itinamnama, God bless everyone. Ini Sister Luz Montemayor, good morning po, amen. Ma'am Shirley Dumon, good morning, Pastor, and pray Pastor and Pastora Joy and everyone ko na. Sir Elvira Pangan, good morning, Pastor, and everyone. Maribik Aliaga, good morning, Pastor. Padaydayaw ni Apo, thank you for always sharing God's message to encourage us to keep going ko na. Kini Pastora Teresa Martinez, amen. Sir Ellen Lamog, good morning. Irene Ramaduco, good morning. Si Sir Edwin Mariano, good morning, Pastor. Amen. Napadas mi itikas na Pastor. Na bagyo na nagtalinaad kami latang natibka ragsipod. Takimpot kami kadagiti karkari iti Apo, madaydayaw iti Apo. Thank you, Sister Edwin. Encouragement. Risalina Lamadrid, good morning. Jennifer Caro, good morning. Pastora Mercedita Magno, amen. Blessed morning po, Pastor and Pastora Joy. And all listeners, thank you. Pamberon, Sir Alex, good morning. Sister Elvira Pangan, Maribik Aliaga, Pilamir de Jesus, Pia Chumeco, Kini ko Madrik nga Marlene Guillermo, Ma'am Robilin Darok Agustin, Pastor Lourdes, amen. Okay. Soon to be Pastor Lourdes Gatiwan, good morning. Pilamir de Jesus, Catherine Kinsay, kini Sister nga Mercy, Gemma Basug, Pilamir de Jesus, Teresita Malaguyo, Vivian Maribay, kuna na good morning, Sir Lamug, Ellen Lamug, Melbert Agkawili, Tita Arlene Pascual, good morning, Josie Ramos, Girly Punchugan, good morning, Jocelyn Irene Lacanilao, kini Sister nga Judith Matamang, good morning kada kay amin dito balig sister. Well, agyaman na kitilaso tita lupulong amin ito sing kay pa nagdingig man ti programa tayo. God bless everyone. Thank you. Ti anak kayang kikabsat ti tangatang Lawrence Salazar. Idi damu cakayat met nga tinggen imita biru-biru kikmiten kaya rigan iti Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Ito